Madame, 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 madame. Nibiki kandi Samuel? Je nditahiye. Ego, tuvuye ku ishuri batubwiye ko utashe. Nari nzanye mama, nari ndamuzanye mama wanje aha. Rero kubera mama wanje akecuye, rero je ni siporo, mama wanje ndamusize mu nzira, ariko araza nawe buke buke. Musubize inyuma, uzamuzana ejo. Oya madame, mama wanje ni umufonctionnaire kazi, ntaronka umwanya. Uno musi wonyene nagafa birangiriye. Madame. Mama, uyu niwe mwigisha nyigisha, kandi uyu niwe yanyirukanye. Sami? Uyu ni mama wawe? Uyu ni mama wanje ambyara, yantwaye amezi 9. Canke Ndi mama wa Sami, madame. Wa Samuel. Uyu ni nyoko Samuel? Mm. Kumenga aracyari muto. Go. Ko umenga uracyari muto. Ego, ubwoko bw'iwacu ntidusaza. Kuya tumeze aba grande sœur bose bameze nk'uko iwanje. Mama, amubona nani papa wanje ho kwiruka basha, je ndamuruta. Madame, we uri nyina wa Sami neza na neza, waramuvyaye Sami? Ego madame. Ego. Okay. Hama muvyeyi, umuhungu wawe sinzi ko ari kubera yibona igikuriro, nimba ari N'ubwanwa kubera nyene. yibona yamaze kumera ubwanwa, sinzi icyo umurungika mu ishuri gukora. Kwiga madame, kwiga. Ni ukuri umuhungu aratuvuruga, aratuvuruga rwose, aratuvuruga kabisa, abigisha bose aratuvuruga. Yagize ikiga madame? Yakoze ikosa? Sinzi ko mufata abana banyu mukabarungika ku ishuri kwiga, sinzi ko muba mubarungitse ku ishuri kuza kudutesha umwanya twebwe abigisha tubigisha, sinzi. Madame, mwoshobora kutubwira ikosa yakoze? Ikosa yakoze ndarikubwira. Yagize None ndakubaze, yoba afise imyaka ingahe? Afise imyaka 10. Mama, urihenze, iyo ni imyaka ya Kevin. Je mfise imyaka 20, wihenze, wari wihenze mama. Madame, birashika. Mama Madame, wanje. Urashobora kuvyara umwana ukananirwa kumenya imyaka yiwe? Birashika. None madame, wenda kubaze wewe, sogokuru wawe, madame, sogokuru wawe wewe afise imyaka ingahe? Je imyaka ya sogokuru wanje ntukeneye kuyimenya. None? Umviriza, afise imyaka 10. 20 yari yavuze ya mutoyi wanje. Okay. Umviriza rero, afise imyaka 20. Umwana w'imyaka 20 mbe yiga mu wa kangahe ho? Je crois que yiga quatrième. Mama, uriko uravuga Keve mama. Mama, je niga muri seconde mama, Madame, ni muri mwoshobora kutubwira seconde. ikosa yakoze? Mama wanje ahora twitiranya. Uri umuvyeyi utazi ishuri umwana yigamo? No, oya, Uri simbana na umuvyeyi mama. utazi imyaka yiwe? Oya, simbana na mama, je simbana na mama, mugabo mama, je ndipangira. Nitubana. Nitubana, niyo mpamvu. Ntitubana madame, niyo mpamvu, ego. Niyo mpamvu kweli. Hama urabona uwo mwana wawe ntaza mu ishuri kuyiga, abazanywe n'ibintu bibiri. Ubu bamufatanye ikete. Sa ikete? Ikete yandikiye ko umukobwa yitwa Berize bigana, sa kandi ngo aramukunda. Madame, imaze wihagarikiriza aho nyene. Chéri we, sinama ndakubwira ati Berize Berize yagaruye, yaje no kwishuri. Aramara maji. Ikinyoma kiguye ahashashe. Chouchou, Berize yagarutse kandi kw'ishure. Oya, je uri mama, ntabwo uri chouchou. Berize yagarutse kandi yagarutse Ubu rero Beriza. wewe wa mugore we, uvuze ngo ni chéri kandi uri nyina. Umviriza chéri, guhera ino saha Berize Noneho sinaguhamagaye nka mama, nganaguhamagaye nka chéri. Umviriza su yo Berize. Ikinyoma Berize. kiguye Berize. ahashashe. Berize, guhera ino saha gumana na Berize wawe, uravyumva? Gumana na Berize wawe madame. Ah, ubu rero ikinyoma kiguye ahashashe, muragaragaje ibyo murimo. Urumva wazanye Samweli, ikosa ryiyongeye mu rindi, uzanye umukunzi wawe, nguzaniye umubyeyi wawe, ngo ni mama, ngo aratari muto ngo biki. Okay, umviriza rero, kosa muryongeye mu rindi. Ubu ndagutumye nyoko wawe akubyara, so wawe, Papa. muyomba wawe, nyogosenge, sogokuru wawe. Sogokuru nawe nabonye. Utabazanye, rirya shuri ntuzosubira kurihonyoramo. Yo, mbabarira basi. Mwigi. Hama nawe wowe nakuzanye nga kugira umvugire. Mugabo vya Berize. Vya Berize bice gute? Ugira iki uzibe? Ejo ntitwamupfuye Berize. Twaramupfuye. None yagarutse. Ujya madame ntabona, ujya madame ntabona, ntabwo ari kete. Nta rufisi. Oshobora kuvuga ko madame atabona? Biravana n'umwigisha wariwe. Yakubesheye. Umviriza gwera uno munsi. Sindagukeneye muhiri wacu. Sindagukeneye je nawe birangirira hanye. None bihere kubera iki? Wonyene nga uransharishirije. Genda kuri Berize wawe uravyumva, uranyumva ntunyumva. Umviriza gwera uno munsi no tariki uyandike. Subira no kukubona muhira iwacu kwa Christella. Uzoraba. Aho uri seriye? Uzoze no muhira nzoshima kuri umuhungu ufite ubwanwa uzoze muhira iwacu. Ngende ndambwira umukozi abara azoze aragumiza amazi ashushe muri teremusi akubone. Aho uri seriye? Genda sha. Eni ususu sha. Aho uzi ko nkundana nawe gusa. Imwisha aranyica. Ngende ndabivyo namugira mama. Sawa. Madame nguyu mama mugabo sogokuru namwajije mama acambwira ngo sogokuru yarafuye. Shangazi nawe ntibumvikana na mama niyo mpamvu nawe nazanye. Samuel, we nagutumye papa wawe akubyara, nyoko wawe, nyogosenge, nyogokuru na sokuru wawe. Unzaniye. Nje ndi mama wiwe. Ubu ndakuba siniyumvira impamvu gomeza wirukana Samuel. Ejo muramwirukanye, ejo muramwirukanye. Nge ndatanga amahera buri kwezi nta deni ndabafise. Mama kandi je gusa. Nta deni ngira. Mama je gusa kumanyirukana je sinzi. Nimumva uba wamutumye ku ishure kuvuruga abigisha kubakoroga ntibabigisha abandi bana ngo niko turiha amahera. Wewe nimba uri umuvyeyi wa Samuel, umurungika ku ishure kwiga cyangwa uba umurungitse kutuvuruga twebwe abigisha? Kubavuruga. Nta makayi bafise. Nta karama bafise. Aracererwa. Uraza amakosa y'uwo mwana wawe. Niyo nkeneye kumenya rero. Tumaze igihe kirekire tumutuma abavyeyi, aguma tuzanira abasheri biwe, aguma tuzanira abande ku ishure, kandi twamutuma abavyeyi. Umwana wawe urazi ingene atugoye cyane. Ubu hoho tuzoca tumwirukana burundu. Hirya y'ejo twamutumye umuvyeyi, yaje atuzanira agakobwa ngira asumba imyaka ngo niwe nyina, ndamubajije. Pardon. Wishushu. Ego ndaje mukanya. Ndaje ubunyire yenyokereje ansha uno mushaka kurya inkoko yose. Mama iyo nkoko ntujya wenyene turayisangira. Uko mande ndashaye ibitunguru bihiye. Mama kandi no musugese nshaka kwiga nzoca nigejo reka tujyane kurya inkoko. Natwaye umwana ku ishuri wa muhungu wanje. Mbe mama uyo ni papa uyo ni bamdogo keve. Nundi. Nundi mushasha kutaramuzana kumupresenta muhira. Ego rindira gatoya tuza kuvugana. Mama kumbe araronse urundi rugabo ntiwambwe. Mbarira. Hama. Wewe twamutumye umuvyeyi yaciye atuzanire akana k'agakobwa asumba imyaka. Samwe arihenze. Ngo niwe nyina. Madame ntakuvuga. Ego. Ya mama oya. Urumva ku munsi arahindagura. Sa kandi twamutumye nyina. Ibyo mbara nibyo cyane. Ubu rero uwo mwana wawe ndabona ibyo ariko arakora byose nta ndero wowe umuha muhira. Kuko iyo abo umuhindero muhira ibi byose ntababikora. Mama urumva ukuntu akwise uri gitandero. Urumva umwingisha sinabikubwiye akwise ngo urugitandero mama. Mama akwise ngo urugitandero. Kazibe! Yongera kandi aho rero twamufatanye ikete mu ishuri afisa abasheri sinji baberiza akabandikiye amakete wa kigugwe wa mbwa wa mbasira wa mugezira wa kirumbo wa mahero we. Ibi nagutumye ku ishuri. Madame igeza aho igeza. Ngira nawe ndimo ndabarira umwana wanje. Mbabarira mama. Uri kirumbo we. Geza aho madame. Geza aho. Sani jya mu ishuri nukuri. Urambabariye. Niwigire mu ishuri. Erega burya umwana wawe nama namufasha amakosa. Umviriza nundi musi sinkeneye ko bazakwirukana ngo watukanye ngo wagize ibiki urabyumva. Nawe para kuzamunyirukanira umwana umusi imodoka izamugonga nzitwara mwebwe. Mama. Wabonye mama aragwakije, mama wanje arakaze. Samuel, burya wewe sinzosubira kugukarira na gatoya. Burya ingeso zose zo gukundana n'abakobwa, gutukana mu ishuri nk'uko wibonera, burya uzikura kuri nyoko. Ujya ahubwo aragwakije. Mbe.